Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 82, splikashon. Un Dios so tin. Hende tin biaha ta kuminsá aktua manera nan tin tur poder i outoridat i no ta tene kuenta mas ku otro hende su bienestar. Nan ta dikta, nan ta disidí sin konsultá, sin tuma konseho. Nan ta trapa otro su soño i deseonan i ta bira diktatorial. Ora nan no tene kuenta mas ku bienestar di e otronan. Ta buska guera i ta ataká tur ku ta stroba nan den nan plannan ku nan ta kere ku ta bon, pero ku no ta bon pa kurason di e otronan. Nan ta kere ku nan sa mihó i ku nan mes ta Dios. Rekonosibel. Salmo 82 ta un súplika na Dios pa hustisia. Den versíkulo 8 e ta pidi ousilio. Lanta, o Dios, husga mundu, pasobra bo ta doño di tur pueblo. Hende ku ta venga, hende ku no ta duna oportunidat, hende ku ta mata ku palabra i trato, hende abusivo, hende ku ta kibra e soñonan di un otro, hende ku ta abusá di kualke konfiansa òf uso di poder, hende ku ta abusá verbalmente, seksualmente, mentalmente òf físikamente, hende falsu i inhustu, hende manipulador i di redashi, hende destruktivo. Tur ku ta kere ku nan sa mihó i ku ta nan ta drei e universo aki, ku nan ta doño di hende, ku ta hasi opreshon, guera, ultrahe, tur ku ta hasi akshonnan hopi abusivo i maligno, ainda e hendenan aki no a topa ku Dios. I nan ta bibando den un otro tipo di mundu, e mundu di skuridat profundo, mará na sentimentunan robes, mará na sentimentunan negativo i destruktivo. Tur kos ta fire bèk i nan por ta pa un tempu bon i okey, pero ta yega momento ku tin un huisio final. I esei ta e momento ku Dios lo papia. Dios ta doño, e ta doño di tur pueblo. E so ta Dios, pasó ta un Dios so tin. Hopi persona ta husga otro i kaba ku palabra negativo ku e otro hasiendo redu di e otro pa kaba ku e otro ku nan no gusta. Tin biaha ku motibu i tin biaha sin base, sin motibu. Nan gusta broyo i bòmbòshi i di paden nan mes ta asina di hùrt i tin asina tantu verdriet ku nan no sa unda pa kue i ta basha nan amargura riba e otronan i ta daña un esfera. Un Dios so tin. Laga e ta bo Dios. I lo bo mira kon pas lo yega i e enemigu ta plama. Have fun with the journey.